gan an intas ar an litir áil agus hí sé scéal mór couple blianach hí sé gur an scéir dearmlí an rinne agus sin chuirta hirirthe so tugann te seo nó droch smuoiteach an cín a ríist. Cé go mbíonn intas ar chuirte éiste go mór freisin mar tá sí tuiscint inis go gréid an mar rindan gur hála se agus beidir grosaice I riomha agus go binne fá goil sí tuairta táirgid seo ie. Tugann si gilt muí ar so tá sí fríon chéile faoi. Ca go letar an háach sin is tá fós a léamh. Bhfuil an náteo bute go dúir dhécinnt. Ní bhaine se leat. Ní si gur a bheith na cúnta féin ach mar se cúnta fanna cín so beidir go dúir si go chaharnachta cínta nó go chuinnig cínta bhfuil se tasa ó tá mai cheap go binne bhála dhéanana leis a rénos ach tasam nach bhfuil si go le chuine. Tá sé uafasach go digann si níos gur ag daoine gur sé tarlús nach dearnamh tá a faoi gná agus tá mai cheap gurn se sin faoin na chéile ríistí. Brenn an na pedophile. Se. Ach ce fá, bhúid cuirt cínta de le? Ó, níl. Tá sí cáilte. Ó. Dag sí ruirta cinn tam an na huachta. Choíre? Ó, cumán ar an abra macha. €25,000. Bhuailm goití siochan, bhuailm go manatí sása bheits a scéal, bhuailm do gasí duna cinn deasar a beidir, tá sí uig nach cheappain, sí an bhfuir le mógus le sémas a daon teach bhuailm do gasí duna cinn ára, nús cuiomháil fádó. Bhí sé héad cuiomháil áhar le chéile agus buile mórie nar duine cuiomháil agus tá meab mar se deasa a gasí duna cinn lách ára. Na bhí JD Kelleher deanna Port Vendans so muid cúnach a chéile. Bhí sé dechar réiteach ó bhí me nervhíiseach faoi mar tas an ghfuil sé tarlú hímpel ar a gcónaí agus bhí an gomach daoine breanú ar rusnarún ar hála sé seóp so bin an rud a smóbí chu isteach ar go gurin isteach ar na daoine sin mar neanain ar róhatha agus cechaí mete dálachte go chuinnig cí bháin leat nó go déin bhí sé dechar na héana réit chu léime coppla lear faoi agus níle sam an féad leat tá sam go nearna na scríbnaí an taide chumá hín scéal scríbta amháin so chair sé sin go mór na líonta rá agus go taide mór deanta so le thosamid ar a scéal ag cholaghine. Cholaghine bhí hir gan scéal freisin so de go leor réiteach le duna anas nach curach mu isteach ar bhaoine hála sé se chóir.